Isa tam bagi tisa tinio Norosinggor mental hospital norok ma pheka ba ana ringai tam ni awai khlaina musung tang norok moi kai mane phunona musung pula hambai sini media person solo sung hai tin te charo Norosinggor ni sini mental hospital ma pheka tam numla sung 6 tarik go sini 26 asram mari constituency ni proses sini boko monju deborma bini mental hamyang sing mono tumna dino aku nak hotel tu sini 10 tarik kan sini hai sini bongni family su gan bagi jumoro sini ri kicha te rang kicha tu palui tu hai bono te hasu main sini cuma phajaka ta kasa nang jara thain sumang kai sunga wa za su sini mohang khongna ba su sini view bangna bhai bagiya sunga su sini nono ba media no su ringma karong ka bono sunga ta sini oba hage su saijo khaiye sunga bo tamnai sini bisinte ba nongni bisinte sunjate bor hai borok no tebo borok no goi surunani te borok no saijo ba borok ya kono obo hai mental ba chu yang donai borok no jate ono jaga kono boi obo no goi suruman bisinte subaso ungtu hine tini obo kono masingo sini niji obo no goi chu toroi amilanga ministernani ba mudra obo hai sini kono dosia jas sini tipasa dopa ba sini tipasa no jate obo hai no goi boitebo next dino saijo khaiman tung ne chi sungkini meter no ringmani bongni oro bongni je patient je bemar klaijak sini buku bini ingko rok tong mane smart card dog ba abo hairo facility maman o ongkon bisingti hospital bisingti sumani balaki hambai bongni ene tamna Ayushman card tole tongo haipono bini adar sungtini oro link khainai naikya abo adar ba link khaikese abo activate nai hile haipono sungtini bini fingerprint khainai kya fingerprint oro milin naikya office oro hospital kintu bini adar card tamna abo update khajen bagai jung abo tamna thebame ko samugo on bagai sung tini abo khaimali khana sung bini adar kano activate khai tamna abo update khnai tini rugi monjuro sing khana bono adar card bagai klangai tamna abo update khaya kane khana tesoro jomari jung activate khai kana hin jung wansu tei jung tau bono kicha tini ri rok sarni ni sinumung kya sagar sinumung kya rigari angkai kwai political tipamo thani working president anbung titit deborwa tei anlogi phaimanda phuja sini tamna ani teaching takok sujit obo tini phaimanda phuja tei oro hene rogni kana dilo sini tamna hamyang nai sini rugini binuputa pijus o soma basa tong tini norok sini rugi monju pai mar malaikha norok pai malaikha nar naik sungmono naikha naimani botikisa hama hai sungnuka koi doctor pai ma malaikha tam sabor doctor malaikha doctor so obake treatment khai tongai bani hamne ta kole na sungwo senungani botikisa dunia lai ni kisa senso phaja andu sini kharo se tongko senso phaja tei pogrubo kisa saga dino bokok saya apono sini ke pogrubo sungwa dikisa saga andu sini kharo kisa tongko ka hambai